Thank Selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV. Nama berita bala peninga semua? Besampi kita semua gerai, lantang, senang au. Baka ke malam tu tentu nya tadi udah makai seraya ke nganti ke belelak mata deka tinduk. Baka selama kitai duduk betunga ba ruai Channel Panggau Libau ditu ninga aku kuchah-kuchah bejaku merindang kitai enggau bemacham-macham ensera. Nyadi baka ke malam tu au sinu aku madah ke kita bala peninga. Agi belala meh kitai tu begulai tang nadai ko enggau. Cherita ke selalu ditusi ke aku ari pun bulan nyin nyentuk ke diatu 25 ari bulan tu tadi. Anak Raja Bunsu Tengiling tusun ke 20 tu iya nya renggat ti iya ke penudi. Udah tu cherita kitai tu nadai agi. Bisi cherita ke bukai tang ukai cherita tu. Cherita tu ambis naka ba renggat ke 20. Panjai cherita kitai tu au. Nyu setengah bulan manah laban tu. Nyu ngalih setengah bulan. Taja pia dulu ku tadi minta ampun enti nyema ari pun jerita tu nyentuk ke pengujung tu bisi enda manah bisi nya ngasuh. Ati bala sekeda ensiban tauka bisi leka jaku ke dikena aku tu tadi tajam tauka nyilu diasaika kita au aku meh ngarika Panggau Libau TV minta ampun semua. Nama utai ka komen kita komen aku macha iya komen ke meransang menya tadi komen ke ngidup komen ke meri penemu-penemu ke badas penemu-penemu ke manah. Tang taja pia, ukai ga reti iya udah tu nadai cherita agi bisi. Agi bisi. Anang irau aku ukai semina landik becherita, aku mega bisi ngembuan pengelandik nengkebang cherita tauka ensera. Nya alai munyi ko jaku kemari ditu chukup lengkap pakej. Aku empu ngarang, aku empu nusi, aku empu rekod, aku empu edit, aku empu post, aku empu malas komen ba nama semua. Chukup nya neh panjai nya neh au. Terima kasih kita ke ari nyukung ari renggat ke satu nyentuk ke renggat 20 nadai putus-putus nadai badu-badu. Terima kasih au. Ti baka kitai tu ulih betemu nyamai ga kena malas pemanah kita ke support aku nya. Nibu mayuh menya tadi belanja kupi menya belanja makai menya tadi au mi asi menya tadi seraya kitai berandau. Betunga pangan diri bekelala menya tadi becherita betusi menya tadi betusut ni nemu nya tekena ke bala kini. Aku madah kediri ti kita nemu dini menua Bakong kita nemu dini menua keti nya Lapo ti kita nemu dini menua Long Lamah. Aku tu tengah-tengah tetengah Lapo enggau Long Lamah. Nyadi menua kami kumbai orang sungai Sebatu Tinjar sepiak enggau Peking sepiak enggau sungai Sebubu enda jauh ari Long Ikang ari Murik menya tadi semak enggau Teru enggau Kerap Bung menya tadi. Taja pen kami tu sungai Sebatu suba kami panjai tang diatu kami pecah. Nyadi endur aku diau tu nyau mindah nitihka indai biak kami tu tadi semak kelu lamah ke tu agi nya ke benama Sungai Pudan Rian betuai ke tuai rumah Duri anak ati au pia mega bisi mega bala bukai pecah terangkat nitihka tuai rumah Jilan tuai rumah Kalum menya tadi nang asal tuai rumah kami suba nang sigi tuai rumah. Aaa jemat iya agi ngetan tinggal ba din nguan sekula au betusut meh kitai ni nemu nya kena ke bala kini ti ka nyamai agi ngiga iya au ti ka nyamai agi ku aku tu ngiga tusun ripih iya engka kita bisi sebala enggau aku kita ari tuai rumah semilan dia tadi kita ari laung nya kita ari bakas bakung temam sebatang apa nama semua meh au. Tusut ke hari tu aja kena kitai betusut. Ini kami tu tadi ke benama Semalau. Semalau tu jadi enggau Mit. Semalau enggau Mit tu tadi nya ke ngada ke indai kami. Au. Nyadi bala sida madik Semalau tu tadi au tu pangkat ini magang tu enti kita bisi sebaka enggau aku tu tadi reti bala kitai tu anang enggai nanya aku, anang enggai ngiga aku kitai betusut betampung meh kitai lama udah tebererak teberingkas enda ngelala pangan diri. Ukai enda ngelala enda nemu enda nemu bagi iya. Ti kita tu tadi sama ini enggau aku nya semalau ke jadi enggau mit tau kita ninga tu. Nyadi semalau tu tadi iya bisi madi nyadi madi semalau tu tadi ke benama Gumas. Udah nya tadi madi iya mega bisi ke benama Sindung, Sian, Serani, Meluda, Jampung ke bukai aku enda nemu enda ulih nusut iya. Nyangka nya aja aku ulih tetemu aku tu tadi. Nyangka nya kita ke bisi diau sebelah nya sebaka meh kitai tu. Au. Nyadi pulai ngagi pun cherita kitai tu baru. Tembu meh pengawa nikah Renggayang seduai Sara tujuh hari tujuh malam ku jaku. Dia meh takah beberapa bulan udah nya tuai rumah Belawing iya lalu berandau enggau tuai rumah Ligong. Minta sereta nanya ke anak dara iya siku da agi ke benama Junai. Ingat kita Junai wai? Junai ke ditaban ke Seligi ngagi menua kin ke sepiak kin au menua Putu Sibau kin menua semak enggau Bukit Kelam din. Nyadi pengudah ke sara ke belaki enggau orang Gayang tinggal Junai ba bilik sida iya dia. Igat aku nya. Madah kediri bisi bemimpi empai lama diasuh antu jadi enggau anak nuan munggal. Ari nya kami seduai indai iya ka nanya nuan kitu ari nya. Tang kita dulu ga datai bepadah ke pengawa Igat Rengayang seduai Sara. Nya alai aku mai indai Igat nganti udah tembu pengawa seduai nikah tu baru kami duai kitu mai berita tu. Kati ke ba runding nuan dunggal? Pia ku tuai rumah Belawing, pagi nya tadi tumu duai datai ke duai bini iya ngagai rumah tu rumah Ligong pagi nya. Aku tu nadai bantah bukai unggal. Nya pungka manah didinga tang ukai nuan enda nemu anak dara aku siku udah ga diempu orang semina tinggal iya siku tu aja ke bedau enggau kami duai indai iya begulai. Au ba ruang bilik ditu. Nya alai aku sigi tumu madah tumu ngeletak anak indu aku tu enda nguai unggal. Ti anak nuan jadi enggau anak aku reti iya anak nuan tama ke bilik aku kitu unggal. Nya jaku aku unggal. Laban enggai nyadi ga bilik tu ila nyu punas enti anak aku nyu nguai ke orang bukai. Au minta ampun unggal ti nyema utai nya tadi bisi angat didinga nuan tang nya meh ke bendar iya. Aku sigi ngiga menantu ku ulih nguai. Pia ku tuai rumah Ligong wai sambil dedegus nginsap daun apung nya tadi. Ooh ninga pia tuai rumah Belawing lalu tuchum pasal nya nuan anang ngirau unggal laban utai tu. Udah diperandau kami sebilik dulu empai lama sebedau ke kitu. Anak aku sigi nguai laban agi bisi madi iya ke biak nyegulai kami duai indai iya ba rumah din. Nya kebuah aku enda sayau ke iya nguai. Pia ku tuan rumah Belawing. Ninga pia jaku sida pan bela setuju memagang. Ari sepiak lelaki, ari sepiak indu bela lurus memagang atur. Timpuh pen lalu ditetapka nyadi nikah Junai enggau anak tu rumah Belawing tu ku jerita tiga hari pengudah gawai nyadi. Pengawa tu dipenyadika ba rumah tu rumah Ligong dia. Kitai nyau ngenang anak Belawing ke lelaki ke tuai tu sida semadi. Anak tuai rumah Belawing ke lelaki ke tuai iya tu ke benama Tujang. Tujang tu orang bujang ke pemadu iya sigat sereta kering enggau berani ba rumah sida tu rumah Belawing. Ba ti senentang pengawa, orang bujang ba sida serumah nya jauh alah laban iya. Nya alai, mayuh mah apai indai indu udah nguji nanya Tujang tu ke lelaki ngasuh jadi enggau anak dara sida iya. Tang semua sida tulak apai Belawing memagang. Betul bendar dia Tujang tu alu bemimpi. Diasuh orang Panggau enda tau enda jadi enggau Junai anak tuai rumah Ligong. Enti enda jadi enggau Junai, dia Tujang deka gila. Kebuah pia, laban Tujang aja ulih nganti tuai rumah Ligong ti maya iya nyu nadai pegila lusa. Tujang tu mega balat bendar dipebasaka sida serumah. Laban iya ti ngembuan ati ke manah sereta nelap lalu nemu ngatur adat rumah panjai ari ajar apai iya tuai rumah Belawing. Iya mega sigi bebasa ke orang tuai. Berasai betuah meh tuai rumah Ligong bulih menantu baka Tujang tu tadi laban iya sigi nemu rita pemanah sereta pemagas igat Tujang nya sigi enda bula suah disebut orang temuai ke datai ari rumah sida. Tu rumah Belawing. Baka sida dia ke suah besebut bekenang ke Rengayang menya tadi baka nya meh Tujang tu. Mina Rengayang tu berantu laban iya dikerung orang Panggau enggau dijaga ke mata ke apai iya Liling. Ti ba pengering Tujang sigi alah laban Rengayang. Au. Nyadi pia mega Senai, ingat kita Senai wai indai Rengayang, iya nyau madah iya ngagai Rengayang. Madah kambau nya tadi ukai apai iya ke bendar. Tang meh Rengayang tu tadi ke batang bendar iya, iya anak Raja Bunsu Tengiling ke diberi antu ada ke dunya. Nya, nya kita ninga tajuk jerita kitai anak Raja Bunsu Tengiling iya meh nya. Ambis mih utai ditusi ke Senai ngagai Rengayang enggau sabak-sabak metudah tuai sinu mati nya tadi. Tang laban ke Rengayang tu tadi udah dulu nemu iya dipadah kaki iya Gemuring Gading suba. Nya alai iya enda tak tentu tekenyit iga. Pia mega ambau ulih iya nerima nama utai ti nyadi laban sekumbang Rengayang enggau Liling ke ngambi Junai seduai Sara pulai ke menua kiya suba. Seduai ke tesat sebulan-bulan. Maya nya meh Senai nusi ke semua utai ti udah nyadi ngagai Ambau. Ambau enggau naka ulih iya nerima Renggayang nya baka anak iya empu taja pan ukai. Laban iya nyau chukup siru au laban ke nyau nyaga sereta ngemesai ke Renggayang tu ari iya mit nyentuk ke besai. Nyu nadai berunding ku utai pia agi meh tudah ambau tu tadi sigi anak meh nya ko iya. Nyadi ambau tu ko jerita mati lebuh maya umur iya chukup manggai ngagai 80 taun. Iya mati ketegal puni lalu dipantuk ular lebuh nurun gawa umai tumu pagi. Madah kediri ka makai asi pulut tang enda teanti ka asi pulut nya mansau ditanggar ke menantu iya Sarang. Dia iya alu nyau dia nurun ngambi buah entekai enggau kantuk rampu ku iya. Pulai ari umai tak baru ka niki tangga peda ular kengkang mau udah nganti iya ba baruh tangga. Sereta kaki iya terengkah betangga betis iya palu dipantuk ular. Ambau lalu mati iya pagi nya ku jerita enda sempat bepadah ke rumah sida iya mati ba rantau jalai. Chelum tubuh iya laban kena bisa rachun ular. Nya meh nya tadi puni deh nya baka ke pemati ti kita ingat ke nya ngunsai mati puni ka makai upa pantu ingat kita baka nya nya tadi. Senai mati bai kelalu tusah ati ke niang laki iya ambau. Iya nadai ngetu nyabak ninting hari ninting malam ngujung kia sakit au alu nentu ka makai. Takah tujuh bulan pengudah niang laki iya mati dia Senai pan mati ditemu Renggayang seduai Sara mati benung tinduk malam. Taja niang Ambau seduai niang Senai udah mati ko cherita ampit mega seduai iya meda sereta bayah muchu seduai. Anak Sara enggau Renggayang tiga iku. Siku ke tuai lelaki, lalu dua iku indu ke biak sapit. Sida tiga tu sigi murih ke mua Sara seduai Renggayang, iya ga lelaki sigi sigat mua, lalu ke indu sigi pelu-pelu mua bajik sereta burak. Pia mega Junai seduai Tujang, anak tuai seduai iya nya tadi lelaki, lalu anak biak seduai mega dua iku indu sama mega sapit. Baka aku udah bejanji nya tadi tu ai laban ke sigi udah datur antu. Sida iya empat tu jadi pan ari ke disabung andu mega. Tuai Rumah Ligong diganti Tujang nyadi tuai megai rayat lebuh maya Tuai Rumah Ligong nyu manggai ngagai umur iya tujuh lebih pia meh. 70 lebih taun pia. Iya nyu lalek puh enda ingat ke utai agi, puh sakit meh nya tadi pia mega nyu enda tentu ulih agi enggau orang mindah jauh. Nya alai pengawa iya nya diturunka iya ngagai menantu iya, iya nya Tujang. Sida ke ba rumah menua Teluk Batu udah beganti betuai ke tuai rumah Tujang. Chukup meh alai dia deh Renggayang iya bisi bemimpi, ku cherita. Betemu enggau apai iya Liling. Nuan Igat. Udah chukup alai maya nuan diau ba dunya tu. Nya alai, tiga bulan ari diatu, aki nuan Gemuring Gading deka datai ngambi nuan. Penuh meh bulan purnama di langit din, dia iya deka datai. Tau ngadang ari diatu nuan Igat. Pia ko mimpi Renggayang. Renggayang ke tedani tengah malam nya alu enggai tinduk agi meterah mata iya. Dia iya duduk nginsap. Jam maya nya kira meh benung embun chelap nurun. Pia mega Sara. Iya alu angkat ga dani meda laki iya duduk dugau-dugau kediri sambil nginsap. Sereta Sara pansut lalu duduk ngimbai laki iya, dia Renggayang lalu nusi ke mimpi iya. Ninga mimpi laki iya nya tadi, sinu ukai enda bula sinu nyabak meh tudah tuai. Nyu beberap meh seduai iya dia au ngenang bala anak tinggal ke apai iya pulai ke Batang Mandai kin ila. Tang maya nya ku jerita. Anak lelaki seduai ke tuai nyu bujang amai maya nya ku jerita. Nya udah nemu reti utai au pia mega nya udah nemu gawa tanah nyu nemu ngasu mengetan panjuk berikan meh nya tadi laban ke sigi teleba diajar Gayang. Anak sapit seduai ke indu nyau ga baru ka berangkat dara baru ka tumbuh tusu. Nyau nemu bendar gawa ba dapur seduai iya. Nadai ulih madah ke pengawa agi meh seduai iya. Enda ngelak ke indai seduai ngintu utai chukup mejam lalu ngintu utai. Taja pia, Sara tu iya enggau naka ulih iya sigi baka ke enda tusah ati laban iya mega nemu laki iya tu tadi sigi orang ke berantu lalu dikarung antu. Nya alai laun tauka tumu. Iya sigi tetap diambi antu pulai. Nadai ga berasai peda ari ke ditimpuh pan udah ga datai. Pun lemai nya Renggayang sigi udah mutus ke seput ba mua anak enggau bini iya. Ditunga sida menyanak menya tadi mayuh mejaku ajar Renggayang tu sebedau iya mutus ke seput nuju anak bujang enggau anak dara iya kelebih-lebih agi ngagai bini iya Sara. Batu ratai enggau pengaruh pengelusuh jantung ditinggalka Renggayang ungkup anak iya ke tuai ke lelaki. Nyadi, anak Renggayang enggau Sara tu lelaki ke tuai ke benama Tegong. Lalu anak Renggayang seduai Sara indu ke sapit nya ke benama siku ke tuai ke benama Julan. Lalu iya ke biak tadi ke benama Sulan. Au. Nya aja mengelai keduai. Pama siku ke Julan tadi tuai ti siku ke benama Sulan. Biak. Pengudah apai sida iya Rengayang mutus seput, nya baru Tegung lalu betesau kenu ku iya nya tadi. Peda enda lama lalu penuh geruai alai bala ke datai ngesah. Orang ari tuai rumah Belawing enggau tuai rumah Banyang datai mega sampal malam nya enggau ngulu pengawa rabat sida serumah. Malam ketiga sida iya nunga bangkai niang Renggayang lebuh tengah malam dia sida tak bisi ninga bunyi orang bekena ngepan indu datai ari pendai nyin. Lalu bejalai nuju tengah laman sida Renggayang kia lalu niki ke rumah. Munyi ngepan indu nya didinga sida serumah. Siku pan nadai berani ngkeretik ninga utai chukup nyelai. Dia sida meda tubuh Renggayang. Tak alu perenching bechurak kuning mas enda lama. Udah nya, churak ke terang tadi pan alu belubah lubah-lubah ayas nadai dipeda agi. Sereta pia mega tisik ke bisi ba mua dada sepiak kanan Renggayang pan alu lesap nadai dipeda ba dada niang Renggayang nya agi. Niang Renggayang ke gegaring ba tengah ruai tadi wai ti kitai meda. Enda nemu nya mati. Tak baka ke tinduk. Au pemanah gamal nadai berubah nadai berinsur. Nya orang datai ngambi iya pulai meh nya. Orang ke nyaga orang ke ngarung iya ngelama tu ari iya mit nyentuk ke besai tuai lalu nyentuk ke iya nadai. Iya amai dipeda kitai udah nadai ba dunya nyata tu tang ba dunya siti iya idup. Pia ku Sara. Bejaku enggau bala mayuh. Nya baru sida iya nemu niang laki Sara nya udah diambi orang ke ngarung iya pulai. Nyadi bala peningah, nya meh pengujung cherita anak Raja Busu Tengiling kitai. Au. Bendar kitai sebulan bulan bulan tu tadi au ngerampit tengah bulan kitai ninga sida. Rengayang ninga sida Junai, sida Sara, sida Ligung menya tadi, sida Seligi, Liling mayuh macham. Au sida Antu Gerasi, orang Panggau Libau menya tadi, Gemuring Gading mayuh. Nyu enda berasai baka kitai ke bejalai datai ke ba penyangkai, kitai ke bekayuh datai ke ba pendai. Lengka ka aku naka tu ba ditu ambis cherita kitai ngarap ke udah tu ila kitai bisi cherita ke manah baru cherita ke betampung ke berenggat ke panjai baka tu rindu ninga iya. Nyadi sekali da agi minta ampun ti nyema utai ke dibantai ke tu tadi enda enda chukup enda puas menya tadi tang ngarap ke bala kita semua. Chukup rindu ati enggau utai ke dibantaika aku ba ditu. Kitai betemu ba cherita ti deka datai. Au. Aku meri terima kasih. Terima kasih mayuh-mayuh agi kita ke seruran nyukung tiap-tiap malam nganti belama-lama-lama. Anang leju anang bansu au support belama nyukung belama. Nya aja wai lengka ku naka tu beserara kitai betemu kitai ba cherita baru ti deka datai.